Aba bavugire za piki abamwe barikutambuza ebigyere omu tauni ya Ruhiira obwe barikworeka obutashemererwa bakwatsire ebipapura ebirikugira ngu maneja agyende baronde ondiijo. Baaba bataijire kutuyamba ekizibu eki akaraije nibaza kukahurira maneja ogu. Turuhire ahabw'obwebembezi bubi obwa memba ninga shi na maneja ahabw'okwenda obutabanamu abantu. Twagira ngu n'okutoorana tarenda ngu tutoorane arenda niwe yashariramu ekyeye nk'omuntu. Abeegi baihire omu mbeera n'okushanga ngu babaire nibenda kutunga emyanya aha kakiiko akarikwebembera SACCO egi baashanga yaateireho banywani be. Basitamire akakiiko ka Vetting Committee hati ku basitamire ba shortlistinga abantu ababaire besimbire bashanga manager ababaire besimbire abamwe application yazinagire aine application ezindi. Nka looni nibakworeka ngu looni yaabo ni nungi kwonka omu bwire bukye okiba nooza kushashura looni yaabo egyo oza owa loans officer omubuuza ngu akugambire kyenyine ekirikugyenda omu maisho looni yaawe ahu yaahika oshanga we wenyine naakugambira ngu looni yaawe erimu neekyendera okireeta kaashi yaabo oti niinyenda kugibaheereza looni ya miriyoni itaano oshanga nooshashura miriyoni nka 12. Haza tukaba twasitamire last year twagira oku tutaikirizingana nyowe nka chairman wa vetting tinasayininga ebyo byabo ku twagira aha AGM byabotinga then hati kutusitamire orwakana still twashanga some applications zitarimu ezi twabaire twine buri zikuhika nka ina twabuuza manager manager yaagira ngu we takazireebaga. Kishangirwe ngu maneja ogwo akagyezaho kurabyaho banywani be ngu babe nibo baayebembera Sacco, beitu abantu baamuremesa ekyareeteire okuronda abeebembezi baakwongyezayo kumara omwaka gwona. Ninteekateeka maneja ahabw'okuba nooreeba abantu abu yaareetsire ni layini eye yonka, abu yaabaire atakwenda n'abaihiremu. In fact n'akaruuru kari nk'akatariho ahabw'okuba boona bakariho unopposed, unopposed, unopposed. Twagambaho na maneja Loyce Kajwarire aha nshonga egi kandi ebi nibyo yaabaasa kushoboorora. For me am not the final person kandi haagira akakiiko tinye ndiho ki tindiho tinye ndiho nyenka kandi akakiiko kaine bakama baako abagizire ki ababa bakariho kutekinga decision mbwenu waakuhaire information iwe tiyo ku orarwara ngu information ei akuhaire ngu it is true and correct you continue with your information ti Gashakwa Ruth Nuwamanya.